Siwmai a chroeso i'r Newyddion i ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Dan neu sang, to be packed or full. Dan ei sang. Prin, re. Prin. Arddangos, to exhibit. Arddangos. Abaty, Abbey. Abaty. Eglwys Gadeiriol, Cathedral. Eglwys Gadeiriol. Trysor, treasure. Trysor. Cystadleuaeth, competition. Cystadleuaeth. Ffrwydro, to explode. Ffrwydro. Lludw, ash. Lludw. Awdurdodau, authorities. Awdurdodau. Cynghori, to advise. Cynghori. Annibynnol, independent. Annibynnol. Ymchwil, research. Ymchwil. Archwilio, to explore. Archwilio. Môr-ladron, pirates. Môr-ladron. Adfeilion, ancient ruins. Adfeilion. Tanddwr, underwater. Tanddwr. Pencampwriaeth, championship. Pencampwriaeth. Copa, summit. Copa. Llwyddo, to succeed. Llwyddo. Darganfod, to discover. Darganfod. Tonwres, heatwave. Tonwres. Ugeiniau, 20s. Ugeiniau. Arnofio, to float. Arnofio. Porthladd, port. Porthladd. Arwyddocaol, significant. Arwyddocaol. Cenhedlaeth, generation. Cenhedlaeth. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, yr unfed ar 15 o Mehefin. Roedd parc biwt yng Nghaerdydd dan neu sang dros y penwythnos, wrth i'r ŵyl Gymraeg tafwyl ddigwydd unwaith eto eleni. Mwynhaodd dros 40,000 o bobl gerddoriaeth a ddiwylliant Cymru, gyda pherfformiadau gan Alicia Scott, Fleur de Lis, Lloyd Domadon a mwy. Bydd copi prin o'r Beibl cyntaf i gael ei gyfieithu i'r Gymraeg ym 1588 yn cael ei arddangos yng Nghymru am y tro cyntaf erioed. Mae'r copi, fel arfer yn cael ei gadw, yn llyfrgell Abaty Westminster yn Llundain. Ond, mae'n cael ei arddangos yn Eglwys Gadeiriol Tŷ Ddewi yn Sir Benfro tan y 9 o Orffennaf. Mae'r Beibl wedi cael ei ddisgrifio fel trysor arbennig i'r iaith Gymraeg a'r diwylliant. Dydd Mawrth, yr ail ar 15 o Mehefin. Yr wythnos nesaf bydd y gantores Gymreig Mali Haf yn perfformio yn Glastonbury. Daeth y cyfle trwy'r cystadleuaeth Emerging Talent, a bydd Mali yn perfformio yn y Gymraeg ar lwyfan Introducing y BBEC. Ffrwydrodd llosgfynydd Lewtobi Laki Laki ar Ynys Flores yn Indonesia ddydd Mawrth,
gan greu tŵr lludw dros 11 km o uchder. Mae'r awdurdodau wedi cynghori pobl i gadw o leiaf 7 km i ffwrdd o grater y llosg fynydd. Dydd Mercher, y deunawfed o Mehefin. Yn Nhreforest, ger Pontypridd, mae siop losin annibynnol hynaf De Cymru wedi ail-agor ei drysau gydag enw Cymraeg newydd, Pinc. Mae'r siop losin bellach yn gaffi hefyd, ac fe cafodd ei sefydlu i gynnig cyfleoedd profiad gwaith i oedolion ag autistiaeth ac anableddau dysgu, i'w helpu i integreiddio i'r gymdeithas a bod yn annibynnol. Ydych chi'n mwynhau ffilmiau Pirates of the Caribbean? Yn y newyddion, roedd adroddiad am brosiect ymchwil newydd yn y Bahamas sy'n archwilio hanes go iawn môr-ladron y Caribî. Bydd Dr Sean Kingsley a'r tîm yn archwilio adfeilion tanddwr hen longau yn y Bahamas mwyn deall mwy am oes air y môr-ladron. Dydd Iau, y 4 ar 15 o Mehefin. Fore ddydd Iau, mewn digwyddiad arbennig ar gopa'r Wyddfa, cafodd tîm pêl-droed menywod Cymru ei gyhoeddi ar gyfer pencampwriaeth Ewro 2025. Bydd 23 o chwaraewyr yn teithio i'r Swistir ym mis Gorffennaf i gystadlu yn erbyn rhai o'r tîmau gorau yn y byd. Clywon ni fod archeolegwyr wedi llwyddo i gyfuno miloedd o hen ddarnau o blaster wal mwyn ail-greu ffresgoau Rhufeinig a ddirnodd Villa Moethus yn Llundain 2000 o flynyddoedd yn ôl. Cafodd y darnau plaster ei darganfod yn 2021 mewn safle adeiladu yng nghanol Llundain, ac mae wedi cymryd tan nawr i adeiladu'r jigsaw enfawr hwn. Mae'r ffresgoau yn brydferth iawn ac yn cynnwys lluniau o offerynnau, adar, blodau a ffrwythau. Dydd Gwener, yr 20 o Mehefin. Un o brif straeon y dydd oedd y Don Res. Roedd tymereddau uchel iawn ledled Cymru a mannau eraill yn Ewrop hefyd. Yng Nghymru, roedd y tymereddau yn yr ugeiniau uchel, ac mewn rhannau o Ffrainc a Sbaen, roedd y tymereddau'n agos at 40 gradd. Clywon ni am ffermydd gwynt newydd sy'n mynd i cael ei creu dros y blynyddoedd nesaf oddi ar arfordir Sir Benfro a de-orllewin Lloegr. Bydd y ffermydd gwynt newydd yn arnofio yn y môr, a bydden nhw ymysg y mwyaf o'i math yn y byd. Mae gobaith y bydd miloedd o swyddi'n cael ei creu yng Nghymru, gyda gwaith yn digwydd mewn sawl porthladd gan gynnwys Port Talbot. Dywedodd ysgrifennydd Cymru Joe Stevens fod hyn yn foment hynod arwyddocaol i'r diwydiant ynni glân yng Nghymru, un fydd yn cael effaith gadarnhaol ar genedlaethau i ddod. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.